Pada tahun 1941, seniman kartun Walt Disney menciptakan efek suara menggunakan metode inovatif dan kreatif. Mereka mengubah benda sehari-hari seperti karet gelang, air, dan lembaran logam menjadi sumber suara unik yang menghidupkan animasi. Dengan memanipulasi berbagai objek, mereka menciptakan suara yang sesuai dengan dunia alami dan imajinatif, memberikan kekayaan auditori pada kartun Disney. Saksikan momen kreatif ini yang mengubah dunia animasi.